Қызыңызға девлер назар салған. Нима қылдыңыз апаңа? Дев хамлақты өңге. Қанақа дев? Сарық дев. Бүгін мен жай қылмақшымын. Хош, сіз не оқатыз емепсіз? Іштахан, бұмайапты. Оны деген, бақ-бақ-бақ іш керек. Қошны құшылағыны кемпірлері білін чемпионат өткізгендік. Бұл бұлларды мен біттелап еткендім, күтіпана үшін. Абы басқа тілігі оқшап, чүрәлі болу үрмейсіз мен? Қара! Ана деп! Құшылағымызге дәнәк табип келген. Вай! İlanlı zəhri bilən şundaq da olərkən. İki də qələm bərəm təşəvarin kənəyi. O dinim etsin. Xoşum. Xoşum.